Timor-Leste Coalition for Education konsidera preokupasaun profesór no dirijente sira iha EBC ba kurríkulu foun sai hanesan avaliasaun ida iha setór edukasaun. Foin lalais ne'e profesór no dirijente sira iha ensinu báziku terseiru siklu hato'o preokupasaun kona-ba kurríkulu foun ne'ebé daudaun ne'e Ministériu Edukasaun implementa ba estudante sétimu anu, liuliu oras iha prosesu aprendizajen no mós formasaun profesór sira-nian iha kurríkulu foun. Ba polítika Ministériu Edukasaun nian ne'e, Diretór Timor-Leste Coalition for Education apresia tanba bele reforma ona kurríkulu foun ba iha ensinu báziku nian, maibé diretór ne'e hatete katak implementasaun kurríkulu foun iha eskola sira presiza ho durasaun tinan 3 mak foin iha rezultadu, no ne'e preokupasaun husi profesór sira hanesan avaliasaun ida oinsá bele hadi'a setór edukasaun iha futuru. Com certeza, implementasaun ba kurríkulu foun sempre hetan dezafiu no obstákulu. I tanba ne'e mak kurríkulu foun tenke iha. Tenke iha para depois bainhira implementasaun ema hotu, ema ne'ebé mak implementa, ita iha komunidade edukativa sira bele observa, bele tau matan, bele monitoriza, mestre sira bele uza hodi hanorin, diretór eskola sira bele akompaña prosesu ne'e, implementasaun ne'e iha sala de aula. Para depois deteta ninia falta ne'e iha ne'ebé, ninia avansus ne'e iha ne'ebé. No, ha'u hanoin katak profesór sira-nia preokupasaun ne'e pertinente, tanba sira rasik mak uza kurríkulu hodi hanorin. Maibé, ita tenke uza lai hanorin. Maibé tenke uza lai hanorin tinan 2 ka 3. Tinan 2 ka 3, para depois bele informa fila fali rezultadu de implementasaun ne'e. Dezafiu ne'e iha ne'ebé, ita falta iha ne'ebé, ita avansu ne'e iha ne'ebé, para depois bainhira halo avaliasaun, informasaun sira-ne'e útil, para depois uza fila fali, hadi'a fila fali kurríkulu ne'e iha futuru. Ida-ne'e normál. Até kurríkulu primeiru siklu, segundu siklu mós hanesan. Loloos ne'e sira tenke halo ona avaliasaun ba implementasaun, rezultadu de implementasaun kurríkulu. Ida-ne'e mós hanesan. Ita husik lai implementasaun la'o. Ita labele foin implementa, ita detekta sala, depois ita haruka dada fila fali, lae, langsung ne'e. Programa ida, kurríkulu ida tenke tama implementasaun pelumenus tinan 2 ka 3, molok tama iha avaliasaun. Avaliasaun para atu hadi'a di'ak liután. Ne'ebé, profesór sira-nia preokupasaun pertinente, bele nota, rai, no ida-ne'e di'ak liután. Profesór sira-nia hanoin krítiku, kapasidade atu detekta erru ne'ebé mak kurríkulu ne'e iha, eziste ho kurríkulu ne'e, ne'e di'ak tebetebes atu ajuda Ministériu Edukasaun iha futuru. Agora Ministériu Edukasaun mak tenke mós iha kapasidade, iha vontade atu simu ideia sira-ne'e hotu, hodi aban-bainrua mellora ita-nia kurríkulu foun ne'ebé mak foin implementa. Daudaun ne'e Ministériu Edukasaun kontinua reforma kurríkulu ba estudante sira iha oitavu anu, no kurríkulu foun ne'e agora hahú implementa ba estudante sira iha sétimu anu. Enkuantu iha kurríkulu foun ne'e, estudante sira aprende rasik ho porsentu 75, no profesór sira kompleta de'it porsentu 25 iha prosesu aprendizajen. Ekipa kobertura, GMN.